Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin terkendala membangunkan jalan titian untuk menuju ke rumah keluarga Zainal Abidin bersama keluarga di Jalan Pramuka Gang Taufik RT 27, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Lantaran lahan nang akan dibangun jalan titian tersebut adalah milik warga, sehingga harus ada hibah lahan terlebih dahulu kepada pemerintah kota. Pemerintah Kota Banjarmasin terkendala membangunkan jalan titian untuk menuju ke rumah keluarga Zainal Abidin bersama keluarga di Jalan Pramuka Gang Taufik RT 27 Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur. Lantaran lahan nang akan dibangun jalan titian tersebut adalah milik warga, sehingga harus ada hibah lahan terlebih dahulu kepada pemerintah kota. Demikian dipadahkan Lurah Sungai Lulut Suryani Sahril, wayah takuni Prima TV baisukan Sabtu 21 Januari 2023. Menurut Suryani Sahril, kecamatan wan kelurahan telah melakukan pengumpulan data terkait kepemilikan tanah kapling sepanjang 250 meter di kawasan tersebut. Bahkan wayah ini sudah dihibahkan oleh masing-masing pemilik nang sah ke pemerintah kota wan telah diajukan ke Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin untuk ditindaklanjuti agar nantinya bisa dibuatkan jalan titian permanen bagi keluarga Zainal Abidin. Sambil menunggu proses di pemerintah kota, maka untuk sementara, ujar Suryani Sahril, warga bergotong royong membangunkan titian jalan apung bantuan dari CSR Bank Kalsel. Ada satu buah rumah warga yang akses jalannya itu di RT 27 sudah tidak bisa digunakan lagi karena memang di sana itu tidak ada pasung jalan, ya. Jadi kaplingan-kaplingan itu kaplingan milik warga-warga. Jadi ada terdapat satu buah rumah. Jadi untuk mengusulkan pembuatan pembangunan jalan permanen oleh pemerintah itu harus ada dulu tanah pasung, ya. Tanah pasung ini sudah kita urus sama Ketua RT 27, Ketua RT 31 untuk meminta hibah dari warga-warga yang pemilik tanah kapling. Jadi mereka bersedia menyumbangkan tanahnya atau menghibahkan tanahnya untuk dibuatkan, jadikan pasung jalan kurang lebih 2 meter. Panjangnya dari Gang Taufik ke ujung kurang lebih 250 meter. Nah, untuk sementara kita berupaya gotong royong dengan warga, ya, dengan warga Satgas tiga kelurahan, Kelurahan Kuripan, Kelurahan Pengambangan, dan Kelurahan Sungai Lulut, dibantu oleh warga dan juga Karang Taruna Insan Berdaya Kelurahan Sungai Lulut, membuat jembatan apung. Alhamdulillah, bahan-bahannya didukung oleh Bank Kalsel. Rumah Zainal Abidin sekeluarga terletak di tengah-tengah rawa hingga menyulitkannya untuk beraktivitas. Sebelum dibangunkannya jalan titian apung ini, mereka menggunakan rakit nang dibari tali untuk sampai ke jalan permukiman warga.